안녕하십니까? Здравствуйте. 우리가 마태복음을 이야기하는 동안에 우리 마태복음서 상당히 깊이 들어왔습니다. Пока мы разговаривали через книгу Евангелия от Матфея, мы смогли войти уже до глубины Евангелия от Матфея. 우리가 전에 얘기했던 것처럼 마태복음은 예수님이 탄생으로부터 시작이 됩니다. Как мы говорили, Евангелие от Матфея начинается с рождения Иисуса Христа. 물론 이스라엘 백성들이 전에는 선지자를 통해서 하나님 말씀을 접했지만 Да, до того момента раньше израильский народ мог слушать Слово через пророков Божьих. 이제 마태복음 예수님이 이 세상에 오시면서 Но когда Иисус пришел на эту землю, 말씀이신 하나님의 직접 말씀을 듣는 그런 기회를 갖게 되었습니다. сам Бог, который есть Слово, Он начал сам передавать Слово. 그러면서 그 말씀이 사람들의 마음에 살아서 역사하는 내용을 우리 마태복음에서 읽을 수 있습니다. И через Евангелие от Матфея мы можем прочесть, как это Слово начинает действовать у людей. 사랑하는 여러분, 여러분이 누구든지 간에 Дорогие телезрители, неважно, кем вы 어떤 являетесь, 삶을 살든지 간에 неважно, какой жизнью вы 여러분 живете, 특별한 각오나 결심을 하지 않아도 даже если вы не принимаете какие-то особенные решения, 만일에 여러분이 하나님의 말씀을 받아들이면 но если вы принимаете Слово Бога, 예수님이 세상에 계실 때 마태복음 역사가 일어난 그 모든 역사가 여러분의 그대로 나타날 수 있다는 것입니다. то деяния, которые написаны в Евангелии от Иоанна, также такие же деяния могут произойти в вашей жизни. 사람들은 스스로 이런 얘기를 많이 해요. Знаете, люди часто говорят подобные вещи. 난 믿음이 없어. Ой, у меня нет веры, 난 잘 안 돼. у меня не 난 получается. 해봐도 안 돼. Я пробовал, но не получилось. 난 성경 읽어도 재미가 없어. Я читаю Библию, мне неинтересно. 그런 이야기를 누가 여러분에게 가르쳐 준 줄 Но 아십니까? знаете, кто вас этому научил? 여러분은 아무 생각 없이 그렇게 생각을 하고 말합니다. Вы особо не думаете, просто говорите подобные слова. 그러나 그건 대부분의 이야기들은 사단이 우리에게 하는 이야기들입니다. Но большинство таких слов дает нам сатана. 그래서 나는 안 될 거란 생각을 가지고 И поэтому, имея мысль о том, что у меня не получится, я живу. 근데 마태복음 여러분께 뭐라고 말하냐면 Но что нам говорит Евангелие от Матфея? 돼. Получится. 그거 돼. У тебя получится. 눈먼 속에 눈 뜨잖아. Смотри, слепой же открыл глаза. 너도 그렇게 할 수 하나님 하시면 돼. Также если Бог у тебя будет действовать, у тебя тоже 다만 하나님 получится. 말씀을 마음으로 받아들이는 거야. Тебе просто надо принять Слово Господа Бога в свою душу. 이제 성경은 우리 그렇게 이야기를 합니다. Библия нам так говорит. 여러분 누구의 음성을 들었겠습니까? Вы чей голос хотите слушать? 이 성경 말씀을 들어보세요. Послушайте Слово Библии. 예수님이 세상에 계실 때 하셨던 것과 똑같은 일이 여러분 나타납니다. Как Господь Бог действовал на земле, так же и у вас произойдет. 예수님께서 정말 눈먼 속에 이렇게 했던 것처럼 Как Бог делал со слепым. 좀 안전뱅이에게 했던 것처럼 Это то, что Он сделал с хромому. 문둥병자에게 했던 것처럼 То, что Иисус сделал прокаженному. 똑같이 여러분이 그렇게 하고 싶어 하십니다. Одинаково Бог хочет действовать и у вас. 근데 문제는 뭐냐 하면은 Но какая здесь проблема? 여러분의 마음에 있는 겁니다. Проблема в вашей душе. 예, 저는 아주 오래 전에 한번 피에 대해서 공부를 하고 싶어서 피해 공부 조금 했습니다. Знаете, несколько лет назад я хотел изучить немного крови и начал изучать кровь. 제일 처음에 제가 피해 타입을 정하는 공부를 했는데 Сначала я изучал, как определить группу крови. 한국 사람의 경우에 혈액형이 A형, B형, AB형, O형 이렇게 네 가지로 크게 분류하는데 Да, в Корее также делят на первую, вторую, третью, четвертую группу крови. 그때 이제 우리가 쓰는 약품은 딱 두 가지가 있는데 И для того, чтобы определить, надо использовать две лекарства. 안티-A라는 약하고 안티-B라는 약입니다. Лекарство по имени анти-A, анти-B. 안티-A라는 약을 유리판에 놓고다 내 피를 이렇게 찍어서 거기다 섞었습니다. Мы положили на стекло анти-A и добавили мою кровь. 근데 A형의 피는 안티-A라는 약하고 절대 섞여지지 않습니다. Вторая группа крови ни в коем случае не смешивается с анти-A. 아무리 섞어놔도 갈라지고 섞어놔도 갈라지고 섞어놔도 갈라지고 Как бы мы ни размешивали, оно все равно расходится, расходится и расходится. 안티-A하고 갈라진 건 A형입니다. То, что расходится с анти-A, это значит вторая группа крови. 안티-B하고 갈라지면 B형이고요. Если с анти-B отходится, значит это третья группа крови. 둘 다 갈라지면 AB형이 되겠죠. А если с обеими средствами расходится, тогда это четвертая группа 둘 крови. 다 안 갈라지면 O형입니다. А если не расходится, значит это первая группа крови. 우리가 육안으로 봤을 때 피는 똑같아 보입니다. Когда мы смотрим глазами, кровь вроде бы у всех 그러나 одинаковая. 여러분 A형의 피는 절대로 안티-A하고 섞이지 않습니다. Но вторая группа в крови никогда не смешается с анти-A. 여러분 피만 그런 게 아닙니다. Это касается не только крови, 마음도 그렇습니다. это касается и души. 이제 사탄에게 받은 마음은 절대로 예수님 마음하고 합쳐지지 않습니다. Та душа, которая от сатаны, ни в коем случае не может соединиться с душой Иисуса. 그걸 다르게 말하면 Если сказать это иначе, 여러분 속에 사탄의 마음을 가지고 있으면서 예수님 마음을 절대 받아들일 수 없다는 겁니다. имея вашу душу, вы не сможете принять душу Иисуса. 이걸 알면
알면 신앙은 굉장히 간단해집니다. Если вы будете это знать, вам будет очень легко вести духовную жизнь. 반대로 여러분 예수님의 마음을 받아들이는 사람은 절대 사탄의 음성을 받아들일 수가 없습니다. И также человек, который имеет душу Иисуса, не может принять душу сатаны. 여러분 정신적으로 약한 사람들이 어떤 사람인지 아십니까? Вот психически слабые люди, это знаете, какие люди? 전혀 다른 두 가지를 마음에 받아들이려고 하면 그때부터 정신이 약해지기 시작합니다. Они становятся слабыми психически, когда хотят принять две противоположные души. 만일에 어떤 여자가 자기 남편 외에 다른 남자하고 둘이를 이렇게 속으로 모르고 사랑하면 Допустим, одна женщина, у нее есть муж, но также в душе любит другого мужчину. 그 여자는 정신병자 돼가기 쉬울 겁니다. Ей будет очень легко стать психически слабой женщиной. 고통스럽고 Она будет страдать, 괴롭고 мучиться. 어려워질 겁니다. Ей будет тяжело. 단순한 이야기입니다. Это очень простой пример. 우리는 이 성경에서 하나님의 말씀이 인간의 몸을 입고 우리 곁에 오셨습니다. Смотрите, в Библии Бог в человеческом теле, Слово в человеческом теле пришло на землю. 그분이 바로 예수님입니다. И это есть Иисус. 하나님의 말씀으로 천지를 창조하셨기 때문에 Господь Бог через Слово сотворил небо и землю. 예수님의 입에서 나오는 그 말씀은 하나님의 말씀 똑같이 역사가 되었습니다. Поэтому то Слово, которое исходило из Иисуса, одинаково действовало. 귀신을 쫓아낼 수 있었고 Он мог изгонять бесов, 풍랑을 잔잔하게 할 수 있었고 Он мог успокоить бурю. 여러분 예수님은 또 그대로 역사를 했습니다. Смотрите, Иисус одинаково действовал. 근데 이제 사탄은 예수님 말씀을 받아들일 수 없도록 하기 위해서 Но сатана, чтобы Иисус не мог принимать, мы не могли принимать Слово Иисуса, 여러분의 모든 경험들을 통해 여러분 마음에 다른 뭘 하나 세워나가고 있습니다. через ваш опыт и разные вещи ставить что-то другое в вашей душе. 실제 나는 믿음이 없어. Во-первых, у меня нет веры. 난 기도해도 잘 안 돼. Ой, я молюсь, но Бог не слышит мою молитву. 난 성경 읽어도 잠만 와. Я читаю Библию, я засыпаю всегда. 난 기도도 아직 응답받아 본 적이 없어. Или я ни разу не видел, чтобы Бог услышал мою 난 너무 молитву. 세상적이야. Я слишком мирской. 이제 그런 마음들을 사탄은 우리 속에 계속해서 일으킨다는 것입니다. Такую душу сатана постоянно создает в нас. 그래서 이제 우리 속에 하나님의 말씀을 그대로 받아들일 수 없도록 만들어 버린다는 거죠. И сатана делает, чтобы мы не могли принять Слово Бога в нашу 여러분 душу. 제가 마태복음을 읽을 때마다 감격스러워하는 이유가 뭐냐면은 Знаете, почему я так впечатлен, когда читаю Евангелие от Матфея каждый раз? 여러분 그 하나님의 말씀을 내 마음에 받아들일 때 Когда я принимаю Слово Господа Бога в мою 여러분 душу, 그 예수님께서 중풍병자 보고 일어나 내 자리를 들고 걸어가라 그랬죠. Бог, Иисус сказал расслабленному, встань, возьми постель твою и ходи. 만약 그 중풍병이 그 말씀 안 믿고 난 못 걸어갑니다. 누워있으면 못 걸어갔을 거예요. Если бы расслабленный сказал, нет, я не могу ходить, поэтому я буду лежать, тогда он бы не смог ходить. 중풍병자 마음속에는 나는 일어나 걸어갈 수 없다는 생각이 꽉 차 있는데 Душа расслаблена, наполнена мыслью о том, что он не может ходить. 이제 예수님 말씀입니다. 그 내쫓고 일어나 걸어갈 수 있다는 마음을 중풍병자 마음에 심는 겁니다. Но Слово Иисуса выходит в его душу, прогоняет эти мысли и дает душу, что он может ходить. 여러분 성경이 우리에게 하는 일이 바로 그겁니다. Именно этим занимается и Библия нам. 그동안 사탄에 의해서 많은 경험과 생각, 지식, 갖추어진 그것들을 내쫓고 하나님의 말씀을 여러분 마음에 넣는 일이 그게 하나님이 하시는 일입니다. Да, те мысли, те опыты, которые сатана вложил, что делает Бог? Он прогоняет через Слово эти вещи из нашей души. 그래서 여러분 하나님 말씀을 받아들이면요. Именно поэтому, когда вы принимаете Слово 여러분 Бога, 하나님처럼 돼요. вы станете как Бог. 여러분 속에 하나님의 역사가 일어나기 시작해요. Другими словами, Бог будет у вас 그게 действовать. 너무너무 놀라운 거예요. И это очень удивительно. 자, 오늘 우리가 마태복음 24장 15절에 Смотрите, 24 глава Евангелия от Матфея, 15 стих. 그러면 너희가 선지자 다니엘 말한 바 멸망에 가정한 것이 거룩한 곳에 선 것을 보거든. Итак, когда увидите мерзость запустения, реченное через пророка Даниила, стоящему на святом месте, читающий да разумеет. 멸망에 가정한 것이 거룩한 곳에 선 것을 보거든. Смотрите, увидите мерзость запустения, стоящую на святом месте. 그럼 이건 뭘 가리키고 있습니까? Как вы думаете, что это символизирует? 이제 그 다니엘 9장 24절을 보면은 Если посмотреть 9 глава 24 стих книги Даниила, 내 백성과 거룩한 성을 위하여 70일에로 기한을 정하였다. написано, предопределены 70 седмин для моего народа, для святого города от моего. 그 이제 70일에로 예루살렘 성을 위해서 기한을 정했다는 것입니다. Господь Бог определил 70 седмин для Израиля. 그 한 일에는 7년을 가리켜 말하는데 И одна седмина символизирует 7 лет. 70일이면 490년이 되는 것입니다. 70 седмин это значит 490 лет. 그래서 말하기를 허물이 끝나며
И написано, что покроются 죄가 преступления 끝나며 и запечатаются грехи, 허물이 맞추며 죄가 끝나며 죄악이 영속되며 и заглажены беззакония, 영원한 의가 드러나며 и приведена правда вечная, 저기 거룩한 자가 기름 부음을 받으리라. и помазан святой святых. 이제 예수 그리스도가 나타난다는 것입니다. То есть придет Иисус Христос. 이제 490년 71회로 그 기한을 정했다. И время оно определено 77. 그런데 이제 성경은 우리에게 뭐라고 말하냐면은 Но что нам говорит Библия? 예루살렘 성을 중건하라는 영이 날 때부터 기름 부은 자 왕이 오실 때까지 7일과 62일회가 지날 것이요. Да, что пройдет 7 и 62 седмины после того, как выйдет приказ о восстановлении Иерусалима. 지금 예루살렘 성이 함락됐지, 그죠? Смотрите, Иерусалим сейчас разрушен, правильно? 이제 고레스에서 예루살렘 성이 중건대 하라고 말하지 않습니까? Да, и был приказ, чтобы восстанавливали Иерусалим. 예루살렘 성이 중건된 때부터 С того момента, как будут восстанавливать Иерусалим, 기름 부은 자 왕이 나타날 때까지 7일회와 62일회가 지날 것이요. до Христа Владыки 7 седмин и 62 седмины. 그러니까 7일회와 62일회, 69일회가 되는데 7 седмин и плюс 62 седмины получается 69 седмин. 그러니까 490년이 70일인데 한 일을 빼면 483년입니다. Да, смотрите, 490 седмин это 70, 470, это получается 483 лет прошло. 그 483년이 지나면 То есть, когда пройдет 483 기름 부은 года, 받아 왕이 나타난 예수 그리스도가 오신다는 겁니다. придет Иисус Христос, который является 그 помазанником. 예수 그리스도께서 오셨다가 다시 이제 끊어지고 Придет Иисус Христос, и потом это остановится. 바로 이제 70일에 마지막 남은 한 일회가 계속돼야 И 하는데 должна произойти одна седмина, которая осталась. 주님께서 69일의 이후에 70일에 되기 전에 이스라엘 백성들이 하나님을 예수님을 십자가에 못 박았기 때문에 이스라엘 백성들을 멸하고 무슨 일을 하느냐면 이방인의 때를 허락하신 것입니다. После того, как проходит 69 седмины, и поскольку израильский народ убил Иисуса Христа, поэтому приходит наказание и приходит время язычников, после которого будет 70-я седмина. 그래서 이제 이방인의 때가 되면서부터 이제 어떤 이스라엘이 함락되고 예루살렘 성이 멸망을 당하고 이방인의 때가 자기까지 밟히리라 그렇게 되었습니다. И что написано, что когда придет время язычников, тогда Иерусалим будет разрушен, и он будет захвачен, и начнется время 그래서 язычников. 여러분 이방인의 때가 끝이 나면 А когда закончится время 다시 язычников, 예루살렘 성전이 지어지고 тогда снова будет восстановлен храм в Иерусалиме, 이제 예루살렘에 이제 유대인들이 들어오게 되고 и иудеи вернутся в Иерусалим. 이스라엘 백성 구원을 받는 그런 놀라운 역사가 일어난다는 И 것입니다. произойдет удивительное спасение для иудеев. 지금 우리는 그 과정을 이야기하고 있는 거예요. И сейчас об этом я хочу с вами поговорить. 그래서 지금 우리가 이 다니엘서를 보면 그 과정이 정확하게 기록되어 있는데 Если посмотрим книгу Даниила, об этом очень точно написано здесь. 근데 그 이방인의 때가 되면서 어떤 일이 일어났냐면은 Но когда приходит время язычников, что происходит? 여러분이 아는 대로 이제 유대인들에게만 전했던 복음이 이방인들에게 전해지기 시작합니다. То Евангелие, которое передавалось только иудеям, теперь передается и язычникам. 근데 이제 그 이야기가 성경에 뭐 자세히 나타나고 있는데 И в Библии об этом очень точно и подробно написано. 예수님께서 십자가에 못 박히시고 부활하셔서 성천하실 때에 Когда Иисус умер на кресте, потом воскрес, и когда Он вознесся, 마지막 제자들이 물었습니다. ученики спросили у Иисуса, 주께서 이스라엘 나라를 회복하심 이때니까 да, сейчас ли то время, когда ты избавишь Израиль? 예수님께서 뭐라고 말씀하시냐면 Что сказал Иисус? 때와 기한 아버지 정한 바니 너야 알 바 아니요 Да, время и дня определяет Бог, не вам этого знать. 오직 성령이 너에게 임하면 너의 권능을 받고 Но когда сойдет Дух Святой, вы приобретете силу, 예루살렘과 온 유대와 사마리아와 땅 끝까지 내 증인이 되리라. и будете мне свидетелями в Иерусалиме, в Иудее, в Самарии и даже до края земли. 그러니까 사마리아는 혼혈 쪽이지 않습니까? Смотрите, Самария это где люди живут с 땅 смешанной кровью. 끝까지
내 정인이 되리라. Но там написано, даже до края земли. 그 땅 끝까지 정인이 된다. 땅 끝에는 이방인들에게도 복음이 전거된다는 이야기입니다. Это значит, что Евангелие будет передаваться и язычникам. 그러나 예수님이 12제자는 전부 다 유대인이었습니다. Смотрите, 12 учеников Иисуса это все были иудеи. 물론 가룟 유다는 죽었고요. Да, Иуда Искариот, он 예수님이 умер. 성천하신 12제자들 복음을 전했습니다. Когда Иисус вознесся, ученики передавали 그런데 Евангелие. 그들은 땅 끝까지 이를 복음을 전하려고 하지 않았고 Да, но не хотели передавать Евангелие до края земли. 예루살렘에서 모여서 복음 전하는 일을 계속했습니다. Они продолжали передавать Евангелие в Иерусалиме. 그런데 예수님이 그 하나님 그들을 예루살렘 밖으로 헛기 위하여 핍박을 주어서 Тогда Господь Бог дал гонение, чтобы их разогнать из Иерусалима. 그 유대와 이제 사마리아 땅으로 하는 복음을 전했죠. И тогда они ходили Иудеи и Самарии и передавали 그런데 Евангелие. 빌립이 여러분 사마리아 성의 복음 전하는 잘 알고 계시죠. Вы хорошо знаете, что как Филипп передавал Евангелие в Самарии. 그리고 이제 다음에 고린도 사도행전 10장에 보면은 고넬료라는 사람에게 베드로가 복음 전하는 이야기가 나와요. Потом в 10 главе книги Деяний рассказывается, как Петр передает человеку по имени Корнелий 사도행전 Евангелие. 10장을 읽어보면 고넬료가 천사의 보내심을 받아서 베드로를 청해서 말씀을 들을 때 Да, когда Корнелий, он по руководству ангела, он отправил людей к Петру, и Петр слушал, передавал ему слово. 베드로가 천사의 보내심을 받고 와서 고넬료에게 첫마디 하는 이야기가 왜 우리를 불렀느냐 묻습니다. Да, первое слово, которое Петр сказал Корнелию, это было «Почему ты позвал нас?» 고넬료가 사실을 자세히 이야기를 했습니다. И тогда Корнелий очень подробно рассказал, что произошло. 그럼 베드로가 그 이야기를 들으면 아 이방인에게도 하나님 은혜를 베풀게 했구나. И когда Петр это услышал, он понял, Бог позволил и 그래서 Евангелие 베드로가 язычникам. 고넬료 가족의 복음을 전했습니다. И да, Петр рассказал Евангелие семье Корнелия. 놀라운 이방인들이 구원을 받고 정말 그들이 성령을 받는 겁니다. И удивительно, язычники начали получать спасение, и Дух Божий сошел на них. 그러면서 이제 복음이 이방인에게 전파되었고 И с того момента Евангелие начало передаваться 이방인 язычникам, 때가 계속 이어져 가고 и 있었습니다. продолжается время язычников. 그다 이제 이스라엘이 회복하는 날이 오고 그다음에 예루살렘 성전이 지어지고 그러면서 다니엘 여기 마태복음 24장 15절 멸망에 가정한 것이 거룩하게 서는 것을 보거든 하는 것이 마태복음 24장 15절에 나오죠. И потом Иерусалим будет восстановлен, и потом здесь можно прочитать в 15 стихе, что увидите мерзость запустения, стоящую на святом месте. 이제 그렇게 역사가 진행돼 가고 있다는 То 것이죠. есть так история продолжается. 지금은 이방인의 때입니다. Сейчас, пока время язычников, 유대인들은 거의 구원을 받지 않습니다. иудеи практически не получают спасения. 그런데 제가 저희들 보낸 선교사 예루살렘에 복음을 전하는데 Но наш служитель, который поехал в Иерусалим, он передает слово. 최근에 구원받는 사람들이 예루살렘에 일어나고 있는 게 너무 놀라운 일입니다. Да, и удивительно, в Иерусалиме появляются люди, которые получают 이제 спасение. 이방인의 때가 끝나고 유대인들이 구원받은 그 시대가 돌아온다고 하면 되겠습니다. Да, можно сказать, что скоро закончится время язычников и придет время 어쨌든 иудеев. 하나님의 섭리를 따라서 예언한 것이 마태복음 예수님 24장에 자세히 이야기하고 있습니다. И то, что Господь Бог предсказывал по воле своей, Иисус очень хорошо написал в 24 главе об этом. 그때 유대에 있는 자들은 산으로 도망할지어다. Тогда находящиеся в Иудее добегут в горы, 지붕 위에 있는 자는 집안에 있는 물건을 가지고 내려가지 말며 и кто на кровле, тот до них сходит взять что-нибудь из дома своего. 밭에 있는 자들은 그도 가지로 뒤로 돌이키지 말지니라. И кто на поле, тот не обращается назад взять одежды своей. 그날에는 아이 뵌 자와 젖먹 있는 자들에게 화가 있으리로다. Горе же беременным и питающим сосами в те дни. 이제 주님의 오심이 임박한 그 시대에 일어날 일들을 주님 우리에게 얘기하고 있습니다. Господь говорит о тех вещах, которые будут при пришествии Иисуса. 자, 마태복음은 우리에게 뭘 가르치냐면 말씀이 이 땅에 오셔서 예수님 말씀으로 우리에게 나타나셨습니다. Чему нас хочет научить Евангелие от Матфея? Когда Иисус пришел, Слово пришло к нам. 이 말씀은 받아들이면 좋고 받아들이지 않아도 좋은 게 아니고 Понимаете, это слово, это не такое слово, которое ты принимаешь хорошо, не принимаешь, ну 이 ладно. 말씀은 여러분이 어느 뭐 식당에 가서 내가 음식을 주문하는 거하고 다릅니다. Это слово отличается от того, что вы просто идете, например, в ресторан и заказываете себе еду. 백화점에 여러분 마음대로 옷을 선택할 수 있는 그하고도 또 다르고요. Это отличается от того, что вы идете в магазин и просто можете выбрать себе одежду. 여러분 가구점에 가서 내가 원하는 가구를 사는 거하고 전혀 다릅니다. И это отличается от того, что вы выбираете какую-то мебель, покупаете себе. 그것은 여러분 백화점에 가나 음식점에 가나 가구점에 가면
내가 원하는 것을 선택할 수가 있습니다. Если вы пойдете в ресторан, магазин, вы сможете выбирать то, что вам хочется, 이 нравится. 말씀은 하나님의 말씀은 내가 원한다고 받아들이고 원치 않다고 거부할 수 있는 게 아닙니다. Но Слово Бога это не такое слово, которое можно выбирать, если мне нравится, а если не нравится, 이 не 하나님의 отказываться. 말씀을 받아들이면 생명을 얻는 거고 Если мы принимаем Слово, мы приобретаем жизнь. 이제 하나님의 말씀을 받아들이지 못하면 저주와 멸망을 당하는 것입니다. А если мы не принимаем Слово, мы получаем гибель и 그래서 проклятие. 여러분 하나님의 말씀 받아들이지 않는 많은 사람들이 저주를 받고 멸망을 받는 걸 볼 수가 있습니다. И мы можем увидеть, что многие люди, которые не приняли Слово Бога, они получили гибель и проклятие. 왜냐하면 하나님의 말씀을 내가 받아들여도 좋고 받아들여 안 들여도 좋고 그런 건 아닙니다. Потому что Слово Бога это не такое слово, которое мы захотели, приняли, не 여러분 захотели, не 하나님의 приняли. 말씀을 거부하는 건 하나님을 거부하는 거기 때문에 Отказываться от Слова Бога это значит отказываться от самого Бога. 마땅히 저주를 받아야 하고 Поэтому мы достойно будем получить проклятие. 멸망을 당할 수밖에 없는 겁니다. И мы не сможем избежать гибели. 그렇기 때문에 여러분들은 성경을 가지고 그냥 뭐 대충 읽어야 하는 게 아니라 자세히 살펴봐서 Именно поэтому, когда читаете Библию, вы должны не просто как попало читать, а очень внимательно 성경은 читать. 하나님의 섭리를 깨닫고 그걸 마음에 받아들이는 걸 가르쳐 말하는 것입니다. И вы должны понять глубокую волю Господа Бога и принять свою душу. 첫사람 아담은 하나님의 말씀 거부함으로 저주를 받았고 Первый человек, Адам, из-за того, что не принял слово Господа Бога, он получил проклятие. 그리고 이제 아담의 후손인 우리 욕심의 욕망대로 따라가다 보니까 А мы, потомки Адама, следовали за своими желаниями, за своей волей. 결국 우리도 멸망을 당할 사람인 걸 알게 됐어요. И мы поняли, что мы тоже должны погибнуть. 그래서 이제 우리가 해야 할 일들은 우리가 있는 모든 생각을 저버리고 하나님의 말씀을 받아들여야 합니다. Поэтому мы должны оставить все наши мысли и принять Слово Бога. 근데 사탄은 하나님의 말씀 받아들이지도 못하도록 하기 위해서 우리 다른 생각을 넣었는데 Но Сатана вложил нам мысли другие, которые отличаются от Слова Бога. 여러분 우리가 성경 읽으면 하나님의 말씀하고 우리하고 너무 생각이 다를 때가 많습니다. Когда мы читаем Библию, мы очень часто видим, что наши мысли отличаются от Слова 여러분, Бога. 우리만 그런 게 모든 사람이 다 그랬습니다. Но это не только мы, все люди были такими. 아브라함이 하나님 만났을 때 하나님의 말씀 받아들였습니까? 아닙니다. Когда Авраам встретился с Богом, он разве сразу принял Слово Бога? Нет. 아브라함이 99세 때 Когда Аврааму было 99 하나님 лет, 아브라함이 나타나셨습니다. Бог явил ему 너는 내 себя 아내 사례를 사례라고 하죠. 사라라고 해라. и сказал, не называй твою жену Сарой, называй 그가 Сарою, 너에게 아들을 낳아주겠다고 말했어요. ибо она родит тебе сына. 그래 아브라함은 그 이야기를 받아들이지 않았습니다. Но Авраам не принял это слово в свою душу. 아시죠? 여러분 웃었죠? Как вы знаете, он засмеялся. 100세 된 사람 어떻게 자식을 낳아? Как 100-летний может родить ребенка? 사람 90세니까 А Саре сейчас 90 лет. 말도 안 돼. Да такого быть не может. 어떻게 내가 아들을 낳아? Как это я могу родить сына? 아브라함은 하나님 말씀을 거스렸습니다. Он отверг слово Бога. 베드로도 그랬지요. То же самое с Петром было. 네가 오늘 다굴지 나를 3번 부인하리라. Ты сегодня отречешься трижды от меня, прежде чем проповедует 베드로가 Христу. 뭐라고 말했습니까? Что сказал Петр? 내가 주와 함께 죽을지언정 주를 부인하지 않겠나이다. Даже если мне надлежит умереть, я не отставлю тебя. 하나님 사람들이 아담의 후손이기 때문에 Все Божьи люди являются потомками Адама. 누구를 분만하고 그들 속에 모두 하나님의 거스른 많은 생각들을 사탄 수천 년 동안 역사를 이어서 우리 마음에 넣어왔습니다. Поэтому неважно, какими людьми являются, на протяжении тысячи лет сатана влаживал мысли. 그렇기 때문에 여러분 우리 마음 안에 사탄의 음성이 있기 때문에 그냥 우리가 예수님을 따라갈 수가 없습니다. И поэтому, поскольку в нашей душе есть мысли от сатаны, мы не можем просто так следовать за Иисусом. 그래서 여러분 우리가 우리 생각을 자세히 살펴보면 Именно поэтому, если мы внимательно посмотрим наши мысли, 우리 속에 일어나는 많은 생각들이 하나님 말씀과 다른 걸 알게 될 겁니다. то мы сможем увидеть, что наши мысли отличаются от Слова Иисуса. 하나님 말씀하고 다르기 때문에 И поскольку отличаются от Слова Иисуса, 여러분 그걸 받아들이면 하나님을 거스린 것이 되죠. да, если вы принимаете ваши мысли, значит вы противитесь 그래서 Иисусу. 하나님은 우리에게 뭘 가르쳐 주냐면은 Поэтому чему Бог нас учит, 우리가 생각을 해보면 когда мы думаем, 내 속에 일어나는 생각들이 악하고 더럽고 주에서 하나님을 거스릴 수밖에 없다는 걸 알게 됩니다. мы сможем понять, что наши мысли насколько греховные и скверные, что они не могут не противиться Иисусу. 그래서 내가 이 생각을 마음에 두고 아무리 선을 행하거나 아무리 착한 일을 하려고도 되지 않는다는 사실을 알게 됩니다. И мы сможем понять, что с такими мыслями, как бы мы ни хотели делать добра, у нас не получится. 그래서 우리가 이 생각을 버리고 하나님의 말씀을 받아들이는 걸 가르쳐 말하는 거죠. Поэтому мы должны оставить эти мысли и принять Слово Бога. 여러분 이해가 가십니까? Вам это понятно? 그래서 여러분 우리가 이 생각을 내 마음에 있는 생각을 자세히 보면 너무 추하고 더럽고 악하기 때문에 Если мы посмотрим наши мысли, а наши мысли очень скверные, грязные. 우리 이 생각을
버리게 되는 것입니다. Именно поэтому мы должны оставить эти мысли. 그러면 여러분들이 지금까지 상상하지 못했던 새로운 예수의 마음을 얻을 수가 있습니다. Тогда вы сможете приобрести удивительный мир души Иисуса Христа. 그리고 예수 그리스도의 마음이 우리 속에 들어오면 И если душа Иисуса Христа войдет в нашу 그때부터 душу, 우리 마음은 하나님과 같은 마음이 형성되는 것입니다. с того момента наша душа образуется подобная душе Иисуса. 사단이 우리 속에 예수님의 마음을 못 받으려고 많은 저항을 하지만 Но сатана всячески мешает, чтобы мы не могли принять душу Иисуса. 우리가 하나님의 말씀을 받아들임으로 말이죠. Но через то, что мы принимаем душу Иисуса Христа, 이제 하나님과 같은 우리가 마음을 갖게 되고 у нас будет такая же душа, как у Бога. 하나님과 우리가 한 마음이 되면 어떤 일이 일어난지 아십니까? А знаете, что произойдет, если у нас будет такая же душа, как у Бога? 놀라운 일들이라. Удивительные вещи произойдут. 여러분이 원하는 것이 전부 하나님 하시는 것이 됩니다. То, что вы будете хотеть, это будет воля Бога. 하나님 하시는 모든 게 여러분 원하는 게 됩니다. И то, что хочет Бог, это будет то, что вы хотите. 그럼 하나님 한 마음이 되면 우리 속에 하나님이 살아서 힘있게 일을 하면 Если мы соединимся душой с Богом, и если Бог будет у нас действовать, 어떤 어려움이 나와도 하나님으로 이길 수가 있고 неважно, какие трудности придут, мы сможем все преодолеть. 어떤 절망선을 일어서도 우리가 기쁨으로 이겨낼 수 있는 그런 은혜 있는 것입니다. Какое бы отчаяние к нам ни пришло, мы сможем с радостью их преодолеть. 이제 아담으로만 범죄한 인간들의 마음 속에 Да, в душах людей, которые через Адама 인간이 согрешили, 이제 하나님을 그저 자기 방법으로 육신으로 사탄이 주는 생각을 따라서 하나님 대적을 살려오는 인간들 속에 да, в душах людей, которые хотят следовать за своими мыслями и противиться Господу Богу, 하나님의 은혜를 베푸셔서 다시 하나님 같은 마음의 세계를 이끌어가는 게 하나님의 섭리입니다. да, Господь являет свою милость и ведет его в своей душе. Это есть воля 그래서 Бога. 마태복음은 우리 마음에 그러한 일을 하기 시작한다. Именно поэтому Евангелие от Матфея начинает действовать у нас таким 그래서 образом. 여러분들 정말 믿음의 사람이 되면은 Если вы станете людьми веры, 아무리 좋아 보여도 даже если вам будет казаться очень хорошим, 하나님의 말씀을 따르게 되는 거예요. вы все равно будете следовать за словом Бога. 사람들이 도박꾼들은 도박하면 안 되는 거 알면 도박을 하고 Знаете, игроки в азартных играх, они знают, что нельзя играть, но 마약 они 중독자 играют. 마약하면 안 되는 거 알면 마약을 하듯이 Наркоманы употребляют наркотики, знают, что нельзя их 많은 употреблять. 사람이 우리 사단에게 속아서 우리 마음에 그냥 끌려가고 있습니다. Даже многие люди обманулись сатаной, и они следуют просто за своей 근데 душой. 여러분의 만일에 여러분 생각을 버리고 하나님의 말씀을 받아들이면 Но если вы оставите ваши мысли и примете Слово Бога, 이제 내가 하나님의 말씀을 판단해 옳고 그르고 그걸 분별하지 마십시오. то теперь вы не будете оценивать сами Слово Бога, хорошо или плохо это. 하나님의 말씀은 하나님의 말씀이기 때문에 내가 보고 옳으니 틀리니 뭐 그렇게 말할 것이 없습니다. Слово Бога – это Слово Бога, поэтому мне нет права определять, это хорошо или 그래서 여러분 плохо. 하나님의 말씀을 받아들이게 되면 Поэтому, когда вы примете Слово Бога, 그때부터 하나님 여러분 안에 일을 하면서 с того момента Бог будет у вас действовать. 여러분 상상할 수 없는 놀라운 일들을 하나님 일하실 것입니다. И удивительными вещами, которые вы даже не можете представить, Он будет 그래서 여러분 действовать. 마태복음이 여러분의 그 일을 해서 마태복음 공부를 끝나면 И поэтому, когда мы будем заканчивать изучение Евангелия от Матфея, 여러분 모두도 하나님 같은 마음을 하나님께 영광 돌리는 삶을 살게 될 겁니다. и все вы будете жить такой жизнью, в которой будете прославлять Иисуса и Господа. 다음 시간에는 이어서 말씀을 드리겠는데 На следующей лекции я продолжу об этом говорить. 정말 마태복음 여러분 마음에 자리를 잡게 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы Евангелие от Матфея укреплилось в вашей душе. 감사합니다. Спасибо.